Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kumagumbi ethu sasazo eAuckland Park eGauteng nazeziphambili. Unjengeleli Sitsha Sinona oyinhloko yebutho loKhetshe eKwaZulu-Natal uzikhabile izithyolo zokuba waxhamlisa gwenxa uVusimuzi Khet Matlala ekwathubelezisa neenkcukacha ezinobuzaza zenkonzo yesipolisa. Babanjwe obakhalelwa bahlanu bebanjelwa ezo sithyolo zekhwaphiliso. Kulindeleke ukuba bavele phambi kwenkundla kamantyi yaseKapa abarhanelwa abahlanu nababanjelwe izithyolo zobuqhophololo nokuqhatha inkampani yokwakha yaseMpuma Koloni. Kwezemidlalo, umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus uthi uqinisekile ukuba igqiza sebenza nalo kuquka usekela mqeqeshi uTony Brown liza kuhlaziya izivumelwano ezitsha zengqesho liqhube lisebenze naye de ibe ngunyaka ka-2031. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu namhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Inhloko yebutho loKhetshe kwiphondo laKwaZulu-Natal Unjengeleli Sitsha Sinona unika ubungqina namhlanje kwikomishoni kaMadlanga nephanda izithyolo zolwaphulo-mthetho ubutshijolo nokungenelela kwabezopolitiko kwinkonzo yesipolisa. Unjengele Sinona uzikhabe ngawumane izithyolo zokuba wasebenzisa gwenxa isikhundla sakhe ngokuxhamlisa otyholwa ngokuba yintloko yemikhambatho yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Khet Matlala kuquka nokuthubelezisa iinkcukacha buzaza zenkonzo yesipolisa. Commissioners, I must say, I don't even know what is this thing called Big Five cartel. I only know Big Five in the country. The Big Five that I know is an elephant, a lion, a buffalo, a rhinoceros, and a leopard. Those are the Big Five I know in the country. But this that is mentioned here, I don't know who utilize. Unjengeleli Sitsha Sinona uzikhaba ngawo omane izithyolo zokuba wasebenzisa gwenxa isikhundla sakhe ukuxhamlisa otyholwa ngokuba yintloko yemikhambatho yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Khet Matlala nokuthubelezisa iinkcukacha ezinobuzaza zenkonzo yesipolisa kuMatlala. At the outset, I submit that these allegations above are malicious, void of truth, and amount to congestion. I deny having leaked any confidential information or using my position as the provincial head for benefit of Mr. Matlala or the Big Five cartel. Unjengele Sinona uthi ubudlelwane bakhe nomnumzana Matlala yayibobo buhlobo kwaye akazange weva kusithwa uMatlala uyaphandwa okanye ubandakanywa kulwaphulo-mthetho bunobuzaza. Our relationship developed over the years, and I consider him as a friend or younger brother because he's younger than me, Mr. Matlala. Our meetings were purely that of a social nature. I must make it plain to the Commission that since the beginning of my tenure at DPCI, KZN, Mr. Matlala has never been a subject of investigation within the Directorate. Ebuzwa ngomyalezo wawuthumela umnumzana Matlala kwiqonga lika-WhatsApp nowawumalunga nokuchithwa kwegqiza lenkonzo yesipolisa elaliphanda ngeziganeko zokubulawa kwabezopolitiko iPKTT. Unjengele Sinona uthe wayesabelana noMatlala ngale ncwadi nanjengoko yayithe ndi kumaqonga onxibelelwano. I merely forwarded the letter to Mr. Matlala as it was garnering the attention of many, including myself, on social media. General, to your knowledge, was the disbandment of the PKTT a subject of interest to Mr. Matlala? We were just sharing information that was on social media, and can you please just answer the question directly? Was this a subject of interest to Mr. Matlala? I do not know if it was a subject of interest to him. Le komishoni isaqhuba kwindaba ze-SABC ndinginobaThembu Zantsi. We ought to appear on the
Kulindeleke ukuba bavele phambi kwenkundla kamantyi yaseKapa abarhanelwa abahlanu nababanjelwe izityholo zobuqhophololo nokuqhatha inkampani yokwakha yaseMpuma Koloni imali engange-12 lezigidi zeerandi. Oku kulandela uqoqo lwenziwe libutho lokhetshe laseNtshona Koloni naseMpuma Koloni kunye namapolisa. Uqoqo lwangonyezo likhokelele emqakulweni kudidinjelwe eziseleni abarhanelwa abahlanu. Okhetshe bathi abarhanelwa baza kujongana nezityholo zobuqhophololo, ubusela, ukunanisa ngemali, zityholo ezisukela kunyaka u-2015 no-2018. Uku kuphathelene nenkampani yokwakha yaseGqeberha eyandisa umsebenzi wayo de wafika naseKapa. Okhetshe baseMpuma Koloni bedibene besebenzisana nokhetshe balapha eNtshona Koloni baye babamba abarhalelwa malunga nezityholo zokurhwaphilizo. Kukho inkampani eseBhayi egama layo Pro-K Company iye yafuna ukwandisa ikhampani yayo ngokuthi ibe nesebe elizoba seNtshona Koloni. Abarhanelwa baminyaka iphakathi kwama-37 nama-59 babanjwe eSalt River, eStrand, eMilnerton naseRavensmead. Le manager lapha eNtshona Koloni uye wenza ikampani eyakhe le iye yahamba yachonga abanye ezinye inkampani i-subcontractors ngamanye amagama. Ezo subcontractors waziclaimela imali kwinkampani le iseBhayi ebaclaimela imali kule nkampani le iseBhayi ngemisebenzi engakhange yenzeke eminye. Uphando lusaqhuba. Inkulubaphathiswa yephondo iGauteng umnumzana Phanyaza Lisufi uthi isifo senyebetu nochwane iFMD ngamafuphi esiqhuqisa kweli selesithe tshitshilili kuzwelonke kwaye siza nomngcipheko omkhulu kwimpilo yezilwanyana. Lamazwi enkulubaphathiswa alandela emva kwendibano engxamisekileyo yeCabinet ngomgqibelo apho ingxelo yesebe lezolimo nophuhliso lomhlaba ngezicwangciso zokuqubisana ne-FMD ithiwe thaca. Mnumzana Lesufi ulumkise ngelithi ukuba uqhutyiswana nalo olukhambuko lungadala umbhodamo omkhulu kwiphondo laseGauteng. On Saturday we convened an urgent executive committee meeting or cabinet meeting for us to receive a report from the Department of Agriculture and Rural Development on trends that they've observed that they feel that if you can't communicate them urgently to society as a whole, we might be undermining a very serious disaster that is taking place within our province. So we'll outline an improved government coordinated response, control measures and strategic interventions to contain the foot and mouth disease in Gauteng. And this intervention obviously will have implications in terms of movement of animals in our province, the handling of animals, but also the need for us to ensure that it doesn't harm the economy of our province. Inkulubaphathiswa ikwavakalise ukuba abasemagunyeni sele bekulungele kumilisela amaphulo ongenelelo lukarhulumente ukuthintela esi sifo singathi sajikelele kwiphondo iGauteng. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama abahlali baseLeidenburg eMpumalanga bavakalise inkxalabo yabo engathethelwa ngqalelo mayela nomgaqo uD2571 ongqamana noR37 bathi oko bedungdeliswa kususela ngo2020 ngomba wokwakhiwa kwayo. Osomashishini kule ngingqi bathi amashishini abo ayasokola ile meko yale ndlela.
Indlela yayimthebelele yitha ngaphambili xa kungoku ixananaze imingxunya ikwazelela uthuli kuqenqeleke iminyaka ukusukela ngo-2020 abahlali bephila phantsi kwale meko. Kambe ke abanini befama kule ngingqi bathi baqhokrekile yaye icandelo lezokhenketho nalo liyakhalaza. As you can see from the state of the road, those businesses have completely failed. There's been a small business called the Mostertuk Petting Farm that closed because of the state of the road. People could no longer go there. Kananjalo kusukela ngo-2012 uMaria Selephe oko wayehlala apha uthi umntwana wakhe oneminyaka emihlanu wamzala engumqabaqaba kwathi ngokuhlala apha waphela enesifo sesifuba. We are affected because of the dust that is affecting us here. I'm staying 20 meters off the road. Everything we are eating, bathing is dust. My child was born healthy, but now because of the dust, she's affected. The doctor says it's bronchitis, but it's escalated to asthma. Lo gama abahlali bathi imigudu yabo ifena mthanyane. Affecting us as a community since we launched our complaint back then 2020 during COVID, but there's no progress. During 2023 this road was supposed to commence, but unfortunately nothing happened till date. Ukanti ke inzame zokuphefumlisa isebe lezemisebenzi yoluntu indlela nezothutho khange ziphumelele. Imeko embi yezindlu zangasese ibangele ukuba izikolo ezahlukeneyo zikarhulumente kumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay zinciphise ixesha lazo lokufundisa ngenxa yokungabikho kwamanzi nombane kulo mmandla. Lo mmandla ujongene nokungabikho kwamanzi kususela ngoLwesine kwaye ube nefuthe elibi ekufundeni nasekufundiseni. Kukho inkxalabo malunga nococeko kunye nomngcipheko wempilo njengoko kufikelela emanzini kunqongophele. Ezinye izikolo ezimbalwa zabucala nazo zichaphazeleka kakhulu nangona zinepaneli zelanga kunye namapitsi. Eko yakwingingqi yaseNelson Mandela incumisi kwaphela susela ukwemkwa kwamanzi ngoLwesine. Sithetha nje nawo umbane uye wamka kumimandla ethile. Le meko iye yachaphazela nezikolo nanjengoko izindlu zangasese zingasebenzi. Into leyo idale ukuba abantwana besikolo samabanga aphezulu iWoma High bagoduswe kwangethuba esikolweni ngenxa yokungabikho kwamanzi nombane. Nenkqubo yokutyiswa kwabantwana kwesi sikolo iye yaphazamiseka. Abafundi bethu siyabakhupha esikolweni after break ngo11:30 because amanzi akekho eyona nto ingamandla. Singasurvive xa ingekhoyo umbane, but ingxaki engamandla ngamanzi ngoba amanzi ayasincedisa kakhulu kwii-toilets zethu. Apha esikolweni sinabafundi abangapha ku-2,300, so asinokwazi ke ngokubagcina kodwa thina sisisikolo asinamanzi. Sifumana chance uba masifunde and kuzothatha ixesha mhlawumbi abanye sizizilole nazo, so uba masifunde nge-short time sibe sizobhala futhi. Ezinye izikolo ziye zanamaqhinga amatsha okuqhubekeka nemfundo njengoko zisebenzisa i-solar panels. We do run out of battery at night, so we've got about an hour to an hour and a half in the morning until that battery loads again, where we don't have Wi-Fi and we don't have obviously power to print and all of the rest of it. Thankfully the companies come in and they're sorting it out so that our learners can learn to their full potential. Masipala oMbaxa ubhengeze ukuba ukubuyiswa ngokupheleleyo kombane ingayinto yangoLwesine kule veki. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Ukanti umasipala oMbaxa waseNelson Mandela Bay uthi uzaqala inkqubo yokubuyisela umbane kwingingqi ezinkulu ngentsimbi yesibini namhlanje. Uvavanyo kweziseko zophuhliso ezitsha nezilungisa iintambo ezibalelwa kwi-132 kilowatt sele zilugqityiwe. Inkonzo yespolisa yoMzantsi Afrika ibambe umsitho we-14 wembasa zokugqwesa kuzwelonke eLimo Park eBloemfontein eFreystata phantsi komongo wokusebenza ngesidima kubhiyozelwa ukugqwesa.
Akusingawo onke amaqhawe athwaliswa iminqwazi. Amanye anxibe isinxibo samapolisa esiluhlaza ngokuzidla kwaye esebenza ngaphezu kokunendelekileyo. Ukuba sesicaka nokukhusela kuhambisana nesifungo amapolisa asenzayo xa ejoyina ubupolisa. Ngezimbasa kubhiyozela ukuzinikela okugqibeleleyo eqinisekiseni ubulungisa kulo lonke eli. Amapolisa aphumelele kwezimbasa ngombono zihlanjiwe kulo lonke eli. Umphathi obambeleyo wamapolisa uthi ezimbasa zibonisa ngokucacileyo indlela yokuziphatha nophawu olubonakalayo lokuba ukuba lipolisa ingomsebenzi koko lubizo. This is a story of application, of commitment, of police officers carrying out their responsibilities every day to try and improve the levels of safety and security in the country. I have found this evening very exciting, very thrilling. Kunikwe umzuzu wokuthi xaka kukhahlelwa kumapolisa alanduleleyo eli limagada ahlabayo kuquka ucebe khululinda uboyipelo Sinoge nokuyamuketswe Bhayi. Lamapolisa amathathu asweleke sendleleni ebuya emakhaya esingisela Limpopo. Imizimba yawo yafunyanwa kumfula iHenops ngaseCenturion. Ngelixa intsapho zawo zisafuna impendulo ngokwenzekayo zizokwazi ukudlulisa. Umkomishana jikelele wamapolisa uthi baza kuhlangana nentsapho zabo. Inquest is still on, it's not yet finalized, which is done by the courts. But however, in terms of having the facts of what we know happened, we will be meeting the families tomorrow and giving them everything that we have in terms of closure. But of course, the inquest will still remain ongoing. But whatever facts we have, we will give them tomorrow. Uphume kwindawo yesibini esuka eMpuma Koloni ugoduke nesitshwentshe samashumi amabini amawaka erandi nomrhurho wemoto entshaqaca. Abanye abaphumeleleyo bagoduke nesithuthuthu, ibhayisikili namanye amabhaso. I feel so honored and I'm happy and I'm grateful that the whole time that Colonel Amanda was looking at our stories, and I thought it's something just but it was something and it meant something even on the community. Since I started, I've been working there. So I don't know how to express how I feel. I'm just happy. Also shocked on the other side, but I'm happy. Kusenjalo kulindeleke ukuba achongwe kweziveki zizayo umkomishana omtsha wamapolisa eFreyistata njengoko ekhoyo eza kuthatha umhlala phansi. Ababesakuba ngomongameli baseMelika bavakalise intetho ezigxeka kabukhali imeko ephathelene nokunyanzeliswa kokufudukela kwamanye amazwe okuqhubekayo eMelika. uBarack Obama noBill Clinton bagxeke izimo ezimaxongo ezivelayo eMinneapolis nakwezinye iingingqi zaseMelika. Ukugxeka ukumandla kukaBarack Obama noBill Clinton kusukela emva kokuba ibe sisihlandlo sesibini ummi waseMelika eye wadutyulwa ngokungenalusini ngamapolisa olawulo lesizwe kumaphulo onyanzeliso mthetho achasene nokufudukela kumanye amazwe eMinnesota. La manyathelo aqhubekayo amapolisa karhulumente abangela uqhekeko eMinnesota nechocha entlangelithi baphula ukuzimela korhulumente logama lamapolisa engabonisi khwasilima. Okukuza emva kokudutyulwa komongi uAlex Pretty emva kweveki kudutyulwe uRennie Good. If it was the intention of Donald Trump to make an example of Minnesota, then I'm damn proud of the example that the world's seeing. We believe in law and order in this state. We believe in peace. And we believe that Donald Trump needs to pull these 3,000 untrained agents out of Minnesota before they kill another person. You know, ICE officers do have legal authority to use force when conducting arrests, but are still limited by the requirement that that force be reasonable and proportionate. Alo mongameli uDonald Trump ubeke ityala kwizixeko nezizwe eziphansi kolawulo lwenkululeko ngokwala ukusebenzisana namaphulo anyanzelisa umthetho omayela nokufuduka, esaleka ngelithi ezindawo zikhuthaza amaqela aphazamisa inkqubo esekiweyo. When politicians, community leaders, and some journalists engage in that heated rhetoric we keep talking about, when they make the choice to vilify law enforcement, calling law enforcement names like Gestapo, or using the term kidnapping, that is a choice that is made. There are actions and consequences that come from those choices.
kambe ke amanye amagosa ezomthetho ame entlange lithi ubundlobongela undlandlathekiso uncikivo nolwaphulo mthetho basengela ethungeni lokuba ibe zizenzo ezibhangiswayo. This has to stop. It just has to stop. It's to end the DHS unlawful behavior in our state. The intimidation, the threats, the violence. We ask the courts to end the tactics on our places of worship, our schools, our courts, our marketplaces, our hospitals, and even funeral homes. Kwingxelo esesikweni owayesakuba ngumongameli uBarack Obama uthe ukubulawa kuka Alex Pretty kuyanxongophalisa futhi kuntamisa ukutenxa kwinjongo zesizwe ngokubanzi. Kunjalo nowayesakuba ngumongameli uClinton uxinanise ukungamkeleki kwaloqulu kubhode ekwahlaba ikhwelo lokuba nabani na okholelwa kwinkululeko yeMelika achasane nawo ukuphakamisa ixabiso lomntu. Ukanti ke ngomvulo inkqubo ezimbi nezenkundla ziza kutandalazisa elubala icandelo lonyanzeliso mthetho likarhulumente ukuba liza kufikelela kuphando ngokubulawa kukaPretty nasekubeni iphulo eliqhubekayo liyakhabana nokhuseleko loluntu nokuza kuthetha ukuba limele ukunqanyulwa kusinina. Kwezemidlalo, umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus uthi uqinisekile ukuba igqiza sebenza nalo kuquka usekela mqeqeshi uTony Brown liza kuhlaziya isivumelwano ezitsha zengqesho liqhube lisebenze naye de ibe ngunyaka ka-2031. Iqela lesizwe lijamele nonyaka onzima noqulathe umdlalo vavanyo emine eNew Zealand nokhuphiswano oluqalayo lwe-Nations Championship. U-Erasmus uthi uqinisekile ukuba isekela lakhe njengomqeqeshi uTony Brown lichulumancile ukuhlala kumabhokobhoko kwaye akazukuhendeka ngumsebenzi wokuqeqesha i-All Blacks de kube semva kwetumente yendebe yehlabathi ngo-2027. I-SA Rugby ityhune isivumelwano sengqesho nalo kaBrown. Umqeqeshi uthi akathanda ukuba esi sivumelwano asizukubhatyalaka. Tony, I think he's just being really honest, and some people read it the wrong way. He said, listen, I'm committed till 2027. I don't have an out clause. I'm not even going to look at that now. And respect for him for being honest. So he's with us till the end of 2027. But I'm pretty sure if he gets an offer, things change in life very quickly. But if he gets an offer post 2027, I will certainly not be one of the guys that stand in his way. Ukukhuthazwa ngumsebenzi kaErasmus igqiza asebenza nalo lihlaziye izivumelwano zengqesho ne-SA Rugby de kube ngu-2031. Umbutho ombhoxo weli ungadlalela kwezinye ingxikela zemisitho kodwa hayi kwindebe yehlabathi. But I think for a coach and some strategic members in the team to have the sort of the backup that if we do well and everything, I don't have to negotiate in a World Cup here or 1 year prior to a World Cup. Jacques is a case in point where Jacques, 5 months before we went to the World Cup, was honest and said, guys, I'm going to leave post the World Cup because I don't know what happens post that. England, Scotland na Wales kwindleke thondelana kokulandelana lamaqela kwi-Nations Championship eqalayo ngoJuly ibukeka ikude. Kodwa uErasmus sele ekwazi mhlophe akulindele kwiqela lakhe kulonyaka ka-2026 ngo-August amabhokobhoko aza kunyathelana ne-All Blacks kwimidlalo vavanyo emine. Enkosi mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.